Bal pine ve, hiche bal hi. Ka bal u hi lungdon um dan dan. Hilai bal pi hi, iti kana ka bal, bal pi amin mo ti ka he pha lou de. Hilai, amin chu min in chun, min ken that thei in chun. I khat hi cho happy. I jong golong ki ahi ki bal phung ana. A ke na je kha bon hi lou chu, gal lang tu bo chu. Jong golong chu. Jong golong chu. I tai mol kang ta bal kang ken ti ni tai. Ka tang o. Mai long ta bang pa ho ko mi. Ai ti chu jong golong chu ke di ke ya. Jong golong ko ke le bal mi thei lou chu. Ka ya khai de. A phung a ong. A phung a ke ing ing ka ti ang ko ke ya. A phung a ni ho ke le. Aha. Ne yo ta hula. Alang ko chinin ko hoi tan ti ka ti ana. Ka kal da. Nam ha to ka kal le. Hello, hello. Tuni jingkah pha hin lai in Tuiphung 10. Lan lai in sapten jingkah lang atin lai uvin. Tuni hi Pathen phattheibohna chang. Phailei ka gavet hi Nu Hoilam le Pa Seithang in ipi hon hi. Mo lhosah hon hin chulai kah hi len vang len lou. Sanggam khat hi jong le. Khoi e Pathen in eisuhdam pin anatna ho jong, eisuhhoi pin tuna adoh soh kei tai, Pa Pathen. Thangvah um hen, Pathen ka thangvah e, amani jong. Aphailei jong, amani jong, aji achate jong, chang jong Pathen phattheiboh hen lang. Koima chan, lou hi tabang ho jong na free a lhosah hi. Vannoi leiset na hi. Akihe behseh lou ahin, khat le ni nam kha jong le. Kei hetna vang koima cha um hih lai in amani hin. Hiche galjam ho. Akihi jeh hi, agenthei jeh hi, lou free a san mu le la. Eilhosah hon hi. Tuna hi lou via kache hi. Kipa um da. Anoi lang hi amaho ahi kit in. Kipa um lheh jeng in Pathen in damna pha apen, chang natna ho jong aladoh tan, chang ho jong hi. Anatna ho asuhmang pi tauve. Kipa e, Pathen ka thangvah e. Vannoi leiset na dinga. Kei a dinga akhatna ahin. Penpi u le nao sopi sanggam ijat in hou hen lang. A crore, a crore nin neh jou lou um jong le hitabang lungthim gel hi um kha lou ahi. Amani jong amani nei kham lap cheh ani hon nan. Ahinla hiche kiphal hon jal a abol hon hi jeh in. Hiche lou hi. Pathen in Pakai hung kah a dingin phattheiboh pi hen lang, aji achate, atute, amoute jong phattheiboh hen lang, mou jong mou phatah tah hin nei hon hen lang, tu jong tu phatah tah hin nei hon dingin, Pathen a konin, vang kahin thumpi e, Pathen in phattheibohna chamkim chu hin pe jo ta hen lang, Pa Pathen kahin thangvah e. Hallelujah, hitabang hi kamu kha lou, kachan kha lou, Pathen in eipeh hi. Hitabang in min eidem jong le amani a kona Pathen vangbohna kachan hi. Hallelujah. Amen, hallelujah, amen. Ho, jingkah pha, jingkah pha eipeu Pa Pathen kahin thangvah e, tuni hi. Pathen phatna jal in, Dampi langa Nu Hoilam Pa Seithang in lou abolna chulai lhang hi ahi ama a. Hilai hi themkhat sanggam khat eipe hon in kei a jong Pakai jal in amin tai Pathen phattheibohna kamu in aga hapta khat hapta ni jou le at ding in aum thei tai, kipa um behseh e, Pathen thangvah in lang. Alou neite jong Pathen phattheiboh hen lang, cha anao chunga phattheiboh hen lang, mou phatah tah jong nei hen lang. Betu themkhat ga tu hi chulai lhang hi. Me kham hi le tia katu hin Pathen kahin thangvah e, tuni jong. Pathen phatna jal a hi tua hilou a kati tuni date 27. Monday ni, jingkah a tua hilai lou a, pung 8 ti vel a hi kalhun ahitai, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in ajat jat a phattheiboh pehna ho chunga kipa thu in sei uve. Pathen thangvah in um hen. Chulai hi lou buh ahi. Lou buh touna mun ahi e. Lai khu gari ahi. Ka gari ahi, Pathen phattheibohna gari ahi. Pathen thangvah in um hen lang, mol le lhang jong Pathen in U Chichi vo phatthei boh e. Thing jong phatthei boh e. Agam jong phatthei boh in. Thei le ba le thei ka um nalai, Pathen thangvah man. Hiche chang hi 2024-25 sunga Nu Hoilam le Pa Seithang in lou free a eilhosah hana aga kamu han hi tukum a tuni 2018, Tuesday nikho a chang kalahdoh hon hiche hi ahi. Pathen in ajat jan mani chunga Pathen phatthei boh hon hen lang, koiman abol kha lou, in lou free a kipe leiset chunga jong kaja kha lou, mong kamu kha lou, amani ana bol hon hi Pathen natohna thupi pen a abol hon ahi jeh in, Pathen in amani insunga ajat jan phatthei boh hen lang, khonunga tu acha chunga jong Pathen phatthei boh hen lang. Leiset chunga mi hijat a ho um jongle, Pathen na katong nom e ti um jongle, tong thei lou, pe thei lou, bol thei lou um jongle, tuni in hiche chang kum ni lou free a eilhosah hon kipa thu kahin sei in, Pathen in phatthei boh hon tahen ti chu kaga seidoh nom ahi. Galjam hijong leng tuna hi Nu Hoilam, Pa Seithang, amani jal a keihon jong chang kakikoi u ahi a chu, O Pathen in, Pathen natohna, Pathen soh hina a kona kithopina nasatah anei hon hi iti loupi hitam. Elon Musk, Mukesh Advani kiti tabang ho hon jong hitabang hi abol pon. Tengle mi ijat ham aho um jongle abol pon. Mi genthei jongle ave nom aum pon. Akithopi nom aum pon hijongle, O Pathen, nangin hiche chate ni, chapa Seithang tupa jong ahin, chuteng le chanu Hoilam, amani jal a hi kei jong kum ni jen jen lou kakilhoh hon hi, tukum a dinga hi achaina ahitan, kum 2025 a apatna a jani date 17 ni a chu ahitan, hiche hi kipa thu kahin sei in, Pathen in atu acha chunga jong phatthei boh hen lang, Pathen in atohna, Pathen atohna, atoh jom peh hon dingin Pathen in phatthei boh hon tahen ti chu kakimuna kati.